2-нче сүрбе 1 сылгы, сүрбе 1 эс манчары аңылыра, горный гытылар болла. Бүгін спорт министерствөтін коллегета, кандидат, улустар білгеннерилерін көрдөхетті. Опсая 6 улус, горный, кебәйе, сунтар, татта, усалдан онна хаңалас кыттыңылла. Он ағыз кейттен турар коллегия кестелен коластағыныытта, ол түмігінен сама әлбәк, он үш конылан горный луға кайланын тағысты. Онын 2-нче сүрбе 1 сылга манчары аңылырын түхілгетінен горный сире ота болуға. Бу бухары бир күннәге токуйтан келбил болбота, бу улус жөн һәргәтә рукаттан маннык улхан тәрәһне итергә илһе келледер. Билен турар бу оню итерләргәр материалны базабыт ри тупсуден эренебит. Мутанатан бар объекттар эсе тупсарылган. Жон спортдан жеркенергәр условия оңолды.